kiambo tekeno kwa ina onto no kangu wa Kongo dentotela uno kizidi yensamu wa kiese ko kizidi yensamu wambo tekikiluko kadinsamu wampasi wa kiadi wampasi mutima kikilungizidi wao wana bobo bayaluta mona balele o vamfulu wana bobo kebenadi akamoyo ko kebenadi aka yoyeto ko vavanti antangwa banangudi mosi yesedi mosi mbuta ya baleke bena kanti ediambu di bavondele ovo omuntu ubavondele una vo se ubauti do se wabauta yandikikilu wabakidi nzengelovo kakatula ezingu kya wanani vavanti antangwa ediambu jantumini emama mpile yoyo ketuzeko kadiyani wakavenge esalukia kinkadya mpemba kya mpile yayi yani mosimpe watomene kwenda kudidiembe kavovombela ekulo koko ovo dipapa dio didia ndombe lutamona yandise yani mosi udidiembekele mpasivo kenda nzila mosi yewana kizeko kete mpasi kenda ko basanso kuna tukuenda nga kizeka kako kanti diambu diampasi yenkenda kikilu divangamene kuna nchi ya Angola kuna zunga kia lunda sul kulunda sul mavangamene mama mpile yayu o yani tate dio divondelo wana wavamba nakala yungudia wana ntangwa ya yingi kala owana kwa ngudia obekalanga kanti yani se wabakamene kwa ngindu bika kenda baka owana mpasivo beza lutisila mvundi lukwa yandise kanti kiongolo munankati kwa yani ntimandi wakele kala yengindu za kinkadi mpemba yengindu za kisatana ngindu kikilu za kindoki yani watomene kwenda baka owana ya wana makala ngole wana makentompe ngole katoma kuiza ya kuna nzoandi kanti mu lumbu kiaki ovo lumbu kia zono yao baele gwanu kakikiluvo kebenadi akamoyoko wana ya babu avana ntoto yandise wadidi embeka ketuzeko keti ndikila kabavene mpasivo kakatudira omoyo wa wanani ketuzeka kako ovo nkia diambo kikiludi antuminivo kabakama kwa mpevi zozo zambi kwa mpevi za kinkadia mpemba mpevi za tombe mpasivo keza kavonda owana ni yani mosimpe kadikatula ezingu diambu diampasi kikilu yenkenda kizeko keti mpasi za nzakaka keti mpasi za ntieto Angola vo keta lenda diaka unake dikilo wana ko keta lenda unake kuba vuikila ko keta lenda diaka unake kuba tangisila ko kizeko keti mpasi kwa nikake zozo izimvene engindu zozo zambi mpasi vo kavonda owana dina vodivenge kikilu mpasi za yingi mpasi yenkenda kikilu tala kaka wana ya mvimba bakolele kala ose bakatwidi ezingu yani mpokatwidi ezingu kia nidina vungudia wana njoyo kazaidi wokovo owana ketavana kwa sedia ovo inkumbwa ntuka kamwene owana ni mamoyo keta kuza monadia kwa owana ni yawaya bamana fwa se ubavonde lidina vodivenge kikilu mpasi yenkenda idina vo kwa yetu aontono ingeta kani kutompasi zisakidi kani mpasi ziwokele kanti vavanza yayi omuntu kenaye nswako kenaye luve ko lwakatula zingu kyankwani muntu yani nzambi kaka ukutuvana ngezingu yandi kaka unayeluve lwakatula mpedinavo kwa yetu tusidi kani mpasi zisakidi kani mpasi ziwokele ketuluaki vafulu kyampile yoyoko ketuvani ketuzibudi mielo ko ketuzibudi mavundu ko ketuzibudi ntumpa ko mpasivo nkanya mbeni sata na kakota mnazingu yetu katuvana engindu za mpile yoyo kadi ngindu za mpile yoyo kezina ngindu za nzambi ko ngindu za ki nkadi ya mpemba idina vudivenge kikilumpasi yenkenda yanitse yani ndiyo yompe luta monavo udidiembekele nsuekele ezizikia ni mpasivo ensinga miamitu sadilanga kabamone ekini kyokyo kya mpile yoyoko mpasivo bazenga ekini kieto idinavo divenge kikilu mpasi yenkenda idinavo tu kala kikilu ngolo mnazingu yeto mpasi zina mpasi kala zikalanga kanti ketulendi saluwaka mwamu mpila yotatako kizeko ketinkia diambu yani kaka wele ziku kia ontono yani kaka wele ye mambo mani maontono kele mau
kadi ketuzeko idina vo mpasi yenkenda kikilu dimvenge muntima idina vo ngizidi mpasi vo yavovela edi adediambo mpasi kikilu mpasi kina vo mono ngudi mpengina nkento ngina imuntu mpekaka ngina kilendisa zola kutuko kani nkanyame ovo kani ntantwame edi adediambo diandluaki la mpasi munavidisa mwana mmosi mpasi kala dikalanga wa wana yankumbu mosibele tala kuto mmosi utavaikisa kala efulufulu munanwa yemuna mazunu disongele vonanga ndikila kabavene idina vo mpasi yenkenda kikilu mpasi yenkenda munantima luto masala